Los 10 depredadores más mortales de la naturaleza. Bienvenidos a un viaje aterrador por el reino de la naturaleza. En este fascinante video, exploraremos un escalofriante top 10 de los depredadores más mortales que la madre naturaleza ha creado. Prepárate para descubrir criaturas cuyas habilidades de caza desafían toda lógica y sentido común. Desde las profundidades del océano hasta los rincones más oscuros de la selva, estas bestias son maestras del sigilo y la estrategia asesina. Número 10. Lobos. Los lobos, majestuosos y formidables depredadores, han cautivado la imaginación de la humanidad durante siglos. Son sin duda uno de los carnívoros más mortales de la naturaleza, y su reputación como depredadores astutos y poderosos se ha ganado un lugar destacado en la mitología, la literatura y la cultura popular. A lo largo de la historia, los lobos han sido admirados y temidos por igual, y han sido protagonistas tanto de historias heroicas como de cuentos de terror. Los lobos, pertenecientes a la familia de los cánidos, son animales sociales que suelen vivir en manadas jerárquicas. Esta estructura social les brinda una ventaja en la caza, ya que pueden coordinarse para abatir presas mucho más grandes que ellos mismos. Su inteligencia, comunicación vocal y tácticas de caza colaborativas son algunas de las características que los convierten en depredadores eficientes. La fuerza física de un lobo es impresionante. Sus poderosas mandíbulas y afilados colmillos son instrumentos letales diseñados para desgarrar la carne de sus presas con precisión. Además, su resistencia y velocidad les permiten perseguir a sus presas durante largas distancias, lo que hace que pocas criaturas en la naturaleza puedan escapar de su alcance. Número 9. Osos. Los osos son, sin lugar a dudas, uno de los depredadores más fascinantes y letales de la naturaleza. Estas majestuosas criaturas se encuentran en diversas partes del mundo y han capturado la imaginación de la humanidad durante siglos. A pesar de su apariencia imponente y su reputación como depredadores, los osos son animales sorprendentemente complejos y su papel en los ecosistemas es fundamental. Una de las características más notables de los osos es su tamaño. El oso Kodiak, una subespecie de oso pardo que habita en la isla Kodiak en Alaska, puede alcanzar un peso de hasta 680 kilogramos y medir más de 3 metros de altura. Esto los convierte en uno de los depredadores terrestres más grandes del planeta. Sin embargo, su tamaño colosal no se traduce necesariamente en una actitud agresiva hacia los humanos. Los encuentros con osos en su entorno natural son raros y, en la mayoría de los casos, los osos tienden a evitar el contacto con las personas. Los osos son omnívoros, lo que significa que se alimentan tanto de carne como de plantas. Su dieta puede variar según la disponibilidad de alimentos en su hábitat. Los osos grizzly, por ejemplo, a menudo se alimentan de salmones durante la temporada de desove, mientras que los osos panda se especializan en bambú. Esta adaptabilidad les permite sobrevivir en una amplia gama de hábitats, desde bosques densos hasta tundras árticas. Número 8. Águilas. Las águilas son sin lugar a dudas uno de los depredadores más fascinantes y mortales de la naturaleza. Estas majestuosas aves rapaces son conocidas por su aguda visión, impresionante destreza en el vuelo y poderosas garras, todas las cuales les permiten ser verdaderas máquinas de caza en el mundo animal. Lo que distingue a las águilas de otros depredadores es su capacidad para detectar presas desde altitudes increíbles. Su visión es extraordinaria, con una agudeza visual que supera con creces la de los seres humanos. Pueden divisar a su presa desde kilómetros de distancia, y una vez que la tienen en la mira, descienden en un picado vertiginoso a velocidades asombrosas para atraparla con sus garras afiladas como cuchillas. Las garras de un águila son verdaderas herramientas de caza letales. Están diseñadas para agarrar con fuerza a su presa y, en muchos casos, para matarla instantáneamente.
Las garras de un águila pueden ser tan poderosas que son capaces de perforar el cráneo o la columna vertebral de sus presas con un solo golpe, lo que hace que sean depredadores extremadamente efectivos. Número 7. Serpientes venenosas. Las serpientes venenosas han sido durante mucho tiempo uno de los depredadores más mortales de la naturaleza, infundiendo temor y respeto en aquellos que comparten su entorno. Estos fascinantes reptiles, con su letalidad en forma de veneno, han evolucionado a lo largo de millones de años para convertirse en maestros de la caza, adaptándose a una variedad de hábitats en todo el mundo y desempeñando un papel crucial en los ecosistemas. Una de las características más impresionantes de las serpientes venenosas es su habilidad para cazar y someter a sus presas con una precisión letal. La mayoría de ellas posee un par de colmillos huecos en la parte frontal de sus bocas que están conectados a glándulas venenosas. Cuando muerden a su presa, inyectan veneno a través de estos colmillos, lo que paraliza rápidamente a la víctima y facilita su digestión. Este ingenioso mecanismo de caza les permite alimentarse de presas que, de otro modo, serían difíciles de someter. La diversidad de serpientes venenosas es asombrosa, y sus venenos varían en composición y efecto. Algunos venenos atacan el sistema nervioso de las presas, causando parálisis, mientras que otros afectan el sistema circulatorio, provocando hemorragias internas. Los efectos del veneno pueden variar desde dolorosos hasta letales, dependiendo de la especie y la cantidad de veneno inyectado. Entre las serpientes venenosas más mortales se encuentran la serpiente de Taipán, la mamba negra, la cobra real y la serpiente de cascabel. Número 6. Hienas. Las hienas, esos enigmáticos depredadores de la naturaleza, han sido objeto de fascinación y temor a lo largo de la historia. Son criaturas que habitan en las llanuras y sabanas de África y partes de Asia, y aunque a menudo son subestimadas, son sin duda uno de los depredadores más mortales y adaptables de la naturaleza. Estas criaturas carnívoras pertenecen a la familia Hyaenidae y están representadas por 4 especies principales: la hiena moteada, Crocuta crocuta, la hiena rayada, Hyaena hyaena, la hiena parda, Parahyaena brunea, y la hiena manchada, Proteles cristatus, aunque esta última es bastante diferente de las 3 primeras. Uno de los rasgos más distintivos de las hienas es su risa inquietante, que en realidad es un gruñido o aullido utilizado para comunicarse con otros miembros de la manada. Su estructura social es jerárquica y dominada por hembras, lo que les otorga una organización social única en el mundo animal. Las hienas son omnívoras y carroñeras, lo que significa que no solo cazan presas vivas, sino que también se alimentan de cadáveres dejados por otros depredadores. Su potente mandíbula y dentición les permiten triturar huesos, lo que les da acceso a una fuente de nutrientes que otros carnívoros no pueden aprovechar completamente. Número 5. Leones. Los leones, majestuosos felinos conocidos científicamente como Panthera leo, ocupan un lugar destacado en el reino animal como uno de los depredadores más mortales de la naturaleza. Estos formidables carnívoros, que reinan en las vastas llanuras de África subsahariana, son verdaderamente fascinantes tanto por su imponente presencia como por su comportamiento social único. Uno de los aspectos más notables de los leones es su estructura social. A diferencia de otros grandes felinos que suelen ser solitarios, los leones viven en grupos sociales llamados manadas. Estas manadas están lideradas por una o varias hembras, conocidas como leonas, que son las principales cazadoras del grupo. Los leones machos, por otro lado, desempeñan un papel protector y defienden el territorio de la manada. Esta división de roles contribuye significativamente a su éxito como depredadores mortales. La caza es una actividad fundamental en la vida de los leones. Con su fuerza, velocidad y coordinación, son capaces de derribar presas que van desde pequeños antílopes hasta búfalos de gran tamaño.
Su táctica de caza se basa en la emboscada y la colaboración en equipo. Las leonas trabajan juntas para rodear y acorralar a sus presas, mientras que los leones machos a menudo esperan en las cercanías para intervenir si es necesario. Esta estrategia eficiente les permite asegurar alimentos para toda la manada y es una demostración impresionante de su mortalidad como depredadores. Número 4. Cocodrilos. Los cocodrilos, sin lugar a dudas, son uno de los depredadores más mortales de la naturaleza. Estos formidables reptiles han existido en la Tierra desde hace millones de años, y su diseño evolutivo los ha convertido en auténticas máquinas de caza y supervivencia. Aquí, exploraremos por qué los cocodrilos merecen esta reputación como depredadores letales y cómo han evolucionado para convertirse en los maestros de su hábitat acuático. En primer lugar, la anatomía de un cocodrilo es una obra maestra de la evolución. Sus cuerpos largos y musculosos están perfectamente adaptados para el sigilo y la emboscada en el agua. Sus mandíbulas, llenas de dientes afilados y poderosos músculos, pueden ejercer una fuerza de mordida asombrosa. Un solo mordisco de un cocodrilo puede romper huesos y destrozar la carne de sus presas. Además, son capaces de girar rápidamente en el agua, lo que les permite atrapar a sus presas de manera sorprendentemente veloz. La dieta de los cocodrilos es igualmente impresionante. Son carnívoros oportunistas, lo que significa que pueden alimentarse de una amplia variedad de animales, desde peces y aves hasta mamíferos grandes. Esto les permite adaptarse a una variedad de hábitats acuáticos, desde ríos y lagos hasta manglares y marismas. Son conocidos por su paciencia, esperando sigilosamente en el agua hasta que una presa se acerque lo suficiente para un ataque rápido y mortal. Número 3. Tiburones. Los tiburones, sin lugar a dudas, son uno de los depredadores más fascinantes y mortales de la naturaleza. Estos majestuosos habitantes de los océanos han capturado nuestra imaginación y han despertado tanto admiración como temor a lo largo de la historia. Con una historia evolutiva que se remonta a cientos de millones de años, los tiburones son verdaderos maestros de su entorno acuático. Lo primero que viene a la mente cuando pensamos en tiburones es su apariencia intimidante. Con su cuerpo hidrodinámico, dientes afilados y una piel cubierta de escamas dentadas, los tiburones están diseñados para la caza eficiente. Su habilidad para detectar las señales eléctricas de presas potenciales y su sentido del olfato altamente desarrollado los convierten en depredadores formidables. Algunas especies, como el gran tiburón blanco, pueden alcanzar tamaños colosales, superando los 6 metros de longitud y pesando más de 2 toneladas. A pesar de su reputación como asesinos despiadados, es importante destacar que los tiburones rara vez representan una amenaza para los humanos. La mayoría de las especies de tiburones prefiere presas marinas como peces, focas y tortugas. Los ataques de tiburones contra seres humanos son extremadamente raros y suelen ser el resultado de malentendidos o encuentros accidentales. Número 2. Mosquitos. Los mosquitos, diminutos y aparentemente inofensivos, ocultan tras su apariencia frágil y su zumbido molesto un título que los convierte en uno de los depredadores más mortales de la naturaleza. Aunque no tienen garras afiladas ni colmillos venenosos, su capacidad para transmitir enfermedades letales los convierte en verdaderos asesinos en serie. Los mosquitos pertenecen a la familia Culicidae y son insectos que se encuentran en casi todos los rincones del mundo. Su existencia se remonta a millones de años, y su éxito evolutivo se debe en gran parte a su letal potencial como vectores de enfermedades. Entre las criaturas más pequeñas del planeta, estos diminutos seres son responsables de la propagación de enfermedades que han devastado poblaciones humanas a lo largo de la historia. Uno de los aspectos más siniestros de los mosquitos es su papel en la transmisión de enfermedades infecciosas. Al picar a un hospedero, estos insectos pueden transmitir virus,
bacterias y parásitos que causan una amplia gama de enfermedades mortales. La malaria, por ejemplo, es una enfermedad que ha cobrado innumerables vidas a lo largo de la historia y que continúa afectando a millones de personas en regiones tropicales y subtropicales. Los mosquitos del género Anopheles son los culpables de propagar el parásito causante de la malaria, el Plasmodium. Además de la malaria, los mosquitos también son responsables de transmitir enfermedades como el dengue, el virus del Zika, la fiebre amarilla, el virus del Nilo Occidental y muchas otras. Estas enfermedades pueden provocar fiebres mortales, trastornos neurológicos, insuficiencia orgánica e incluso la muerte. Número 1. Humanos. Los seres humanos, a pesar de su inteligencia y capacidad para el razonamiento, se han ganado el título de ser uno de los depredadores más mortales de la naturaleza. A lo largo de la historia, hemos demostrado ser una especie formidable en la cima de la cadena alimentaria, pero también hemos ejercido un impacto devastador en el mundo natural y en otras especies que compartimos este planeta. Una de las características que distinguen a los humanos como depredadores es su capacidad para utilizar herramientas y tecnología. Desde la invención de lanzas y flechas hasta armas de fuego y tecnología moderna, los humanos han perfeccionado el arte de cazar y capturar a otras criaturas. Esto ha llevado a la extinción de numerosas especies animales y ha perturbado los ecosistemas en todo el mundo. Otro aspecto que hace que los humanos sean depredadores mortales es su capacidad para modificar el medio ambiente a gran escala. La deforestación, la urbanización y la agricultura intensiva han alterado drásticamente hábitats enteros, desplazando a muchas especies y dejándolas en peligro de extinción. La contaminación del aire y del agua, así como el cambio climático, también son consecuencias directas de las acciones humanas que afectan negativamente a la biodiversidad. Sin embargo, lo que distingue a los humanos como depredadores mortales va más allá de su capacidad para cazar y alterar el medio ambiente. La explotación insostenible de recursos naturales, como la sobreexplotación de pesquerías o la caza furtiva de especies en peligro de extinción por sus valiosos trofeos, ejemplifica cómo los humanos a menudo priorizan sus intereses económicos a corto plazo sobre la conservación a largo plazo del planeta y sus habitantes.